Үтүө күнүнэн оҕолоор, биһиги бүгүҥҥү дьарыкпытыгар сахалар аһылыктарын өбүгэбит аһын туһунан кэпсэтиэхпит. Ханнык баҕарар омук биир уратыта аһыыр аһа буолар. Ол хайдах сиргэ олороруттан улахан тутулуктаах. Сахалар Тымныы дойдуга олорор буоламмыт, тымныыны тулуйарга сөптөөх, иҥэмтиэлээх аһылыгы аһаан олоробут. Саха аһа саха киһитин этин-хаанын ураты тутулугар, ис ирдэбилигэр сөп түбэһэр. Сүрүн аһылыктарбыт эт, балык, үрүҥ ас уонна булт этэ. Өбүгэлэрбит үрүҥ ас арааһын, сибиэһэй булт этин сииллэрэ. Саха аһа доруобуйаҕа туһалааҕын умнумуохайыҥ. Үүт аһылыктар: үүт, сүөгэй, суорат, хайах, күөрчэх, иэдьэгэй, үрүмэ, тар, кымыс, ыымдаан, саламаат буолаллар. Онтон эт аһылыктарга киирсэллэр буспут, үөлүллүбүт эт, харта, хаан арааһа, хаһа, булт этин арааһын буһаран мииннээн иһэллэр, этин сииллэр. Балыгы араастаан астыыллар: тоҥнуу кыһан, үөлэн, хатаран, мииннээн, сымалаан, астаан олорбуттара. Үүнээйи арааһын үргээн, силиһин хостоон, үүккэ, үрүҥ аска кутан араас ас оҥостон сииллэрэ эбитэ үһү. Билэрбит курдук, биһиги Сахабыт сирэ элбэх сир аһынан баай. Сир аһа диэн, ол аата битэмиин, хаамый битэмииннээх ас буолар. Биһиэхэ элбэх араас отон үүнэр. Холобура хаптаҕас, малина, дьэдьэн, сугун, моонньоҕон, отон арааһа үүнэн, биһиги кыһыҥҥыбытыгар элбэх араас барыанньа оҥостон сиибит. Дьэ итинник сибиэһэй аһылыгы аһааҥҥыт, оҕолор, доруобай буолуҥ, истибиккит иһин махтал.